Lasi bisi koi neli kaningje aputhak ke lalo, patumi incident. Laso incident aputhak abang lalo je hala non khibom Mukul Kathar ACS. Mukul Kathar ACS aputhak chiningje. Lasi alam abang lapulo, alangli kechoklem abang chokchedetlo, atumi het jitu itum ketheklong ba karjulong ateng ba kadokave itum ta chini-etlo laso aputhak, atumi jitu incident apor abang ke. Lasi alangli inut ACS officer lapuson konane blank fire ke-ap, komane aphan ke threatening kakuri, lapen alangli with his indiscipline. Laso aputhak abang itum dak Hamphang asong pen kadokave pen sitame itum condemn lo, we strongly condemn. And he should not continue such activities in the days to come. Lapen adunthu, nelitum Hamphang asong pen puji abang ke alangli inut ACS officer pute discipline pik nangji. Lapen la-anchot ta kalilang, alangli security weapons, mate alangli personnel, jitu alangliphan safety aphan, alangli along jitu hodai ta alangli alongsi dolo halaso ahormu abang. Lasi alangli lahai blank fire ke-ap ta pen chenglok abang, lahai ta nelitum abang ke condemn lo, sodak pen condemn lo. Lasi adunthu abang lalo, alangli TP aphan with his physical assault, alangli hoitu family matters tahai, nelitum abang family matters along chiyok aphan ning hanghe. Lapen with his out of family matters, nelitum chiyokdunde hadak halaso compound along ke, nelitum out of family compound. Si laso alam abang neli puji abang ke, kevangji arni so-arlo aphan, a-TP aron tahai ba, komane akorpi aron tahai, hala abang ke physical assault abang ke klemkledetji pusi neli ahin pen choningri, neli UKYC a-president Sanjoy Timung. Neli lam thelang si kangtong. To nangji ni pading ko ni dale. To pini ladak April 23 arni Diphu Press Club along biposi Hamphang asong atum dak press meet do nangkok ma pu alam an lalo. Patumi inut Karbi Anglong Autonomous Council along klembom inut ACS officer mate Mukul Kathar pu arleng. Je Karbi Anglong arat atum ning chethanai ke council henlo. Council alongsi kadokave Karbi arat, Karbi det kalilo dak Karbi Anglong kedo arat atum council aphansi depend lo, council aphansi cholang pronglo. Nangpareng nangpachi ta council alongsi dolo. La-an ning chethan bom ta inut ACS first class Indian Service angbong ke ACS ta AC lo, ison lo. Inut ACS officer jongsi hele odrong pulo tangte Karbi Anglong arat mate heme jangre tekok tiki atum komat aphansi ning chethedam nanglang. Council pensi rengdunpo, komane bang sakori longpo, komane bang kam longdunpo pu ning chethenei ke council henlo. Sa council kedo kethe ding atum jongsi hele ke-ot pen anut anut aphan kedamtang arni apor ta inut banghini atum ta dolo. Present patumi het tame inut ACS officer Mukul Kathar pu amonit ke hele otsi komane aphan kether kehap dokoklo. Laso aputhaksi itum strongly condemn lo organization ahin pen ke. Alangli lason klemkledet nangji abang pulo, alangli keduk kelak aphan kelang nangji, kerap nangji abang, aning mesen nangji abang, komane cholong adet aphan, komane kesung apo aphan kerap nangji abang jongsi hele pen therong pulo tangte dak doprong Karbi arat atum mate Karbi Anglong atum akhei tame konatsi ning chethedam thai dolang ma pusi netum tame kemanghusi dolo, ning duklo, lapen strongly condemn lo. Neli UPK president pen ta ning duklo, lasi alangli Kathar sangho aphan ke nelitum ahin pen ta condemn lo. Neli lam chang sing son ko. Ta kechengsi neli, ilitum arong, ilitum along non Autonomous Council mate akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai, alangliphan neli ahin pen isi choningri mate ning aklong pen alangliphan lamthe isi pachini kangtung. Ason athaksi council along Abatai abatai pu asonsi dam nangkok, ko jong dam nangkok. Kedamtang lason athak homoisa mate lason athak situation nangman-etlo. Lasi non adunthu ta lasonlo. Non la amuk ACS officer akhai alangli Mukut Kathar. Lason athaksi ilitum pen pu alangli puson athaksi ilitum ining chethenei mate heme jangreng tekok tiki keklem dam kangtung atum an adak council chokha prong. Pulotangte alanglitum inut intellectual, thekser reser, alangtum lasi inut ACS officer man. Pulotangte non laso ateng ke ilitum kosonsi council along ningje chedam thai officer atum. Alanglitum kolom ko jadi mongsi. Pulotangte alanglitum along government pen atum license ahile pi pen, atum laso ahile pen si alangtum pine koson, mane threatening, mane kether kehap do. Pine dorkar lo pute laso ahile chesan dut. Pute kosonsi itum Karbi Anglong akhei dak Doplong atum an ke kosonsi council along Doplong aphan ni chokha thai dopo, pati ningje thai dopo. Pu laso jongdamsi neli ahin pen kipu alangtum abang lalo si CM akehai asapso council along officer, kisiman officer aphan ta check and balance mate laso ahin kelangnungji aphan ta neli ahin pen akehai CM sir akehai aphan choningri ponlo. Je kevangji lang along lason abang ke council along abang ke lason ahomoisa jate paduridet nangji, lapen avedet nangji. Kali pulotangte ilitum methang dak theklong abang ke chelang mesen dai lo mene. Sitame achar pen ke bang nangkelang atum ta chelang dakji. Lapen te Karbi Anglong arat tame council, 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 laso council aphan itum ning chethe thai vejaji. Lasi non nelitum kipu alangtum lason athaklo, nelitum jongdamlo je non laso a press meet kedo nelitum la hamphang asong kachetong pen je non alangli Kathar sangho akehai aphan je non nelitum advantage mate alangtum aphan family matters along kachejokdun kali, labang ning oiri family atum tame je nelitum lapen nelitum alangphan kipu ruhum karbokdun pu ason tame purial mate alangli akehai Mukut Kathar sir akhai tame labang pathari. Tame nelitum aron ateng pensi langdamlo, chelangno dak. Inut ACS officer pulote, inut alangtum ke kethek ke reset amonit lo. Pulotangte non ove kimi atum aphan, just pet general non jo. Kisiman atum, ajahak atum alangli along ining chethe pen kam jam apathak ta alangtum chokha adim do, lapen chokjui ason do. Te laso ateng pute asonsi arjulong pen nelitum kiting kiting thanam haipo. Laso abangsi nelitum abang ke chelang dak pu abangsi nelitum pudamlo. Lasi kevangji lang along ta komane tame lason ke tahai mene. Lasi laso abang ke kevangji lang along abang ke lason je komanu amadu amonit same government pen license ahene do pu same. Je non ason athak monit aphan kether ik kehap ik ke, laso ahile methang jongjong, amethang protect aphan, self protect aphan abang ke amethang nang chibi verlo, ke dorkar ahote, sitame pu unnecessary abang ke use nangne, ther ihap nangne pu abangsi nelitum ahin pen council aphan tame choningri ponlo je, kevangji lang along ason pakem long nangne, madu officer tame. Lapen te, isi alam non tax, kisiman penang an tax alam dolo, isi alam ta pondetpo. Kisiman alam akam an ta tax along tame akehai non Mukut Kathar ala akehai si sob tax along ta cheparadeng ponlo, revenue plus tax. Lahai along ta kisiman along abang ke nelitum dak Doplong akhei aphan abang chinghon pon nangji, chelang pon nangji, keklem me kedam me ason an abang chipinkhat pon nangji. Kali asonsi aron re pen ke, keklem thap pen, jakong pen. Mate money power pu, kisiman along ke laso money, poisa jakong pen chepaklang pon nangne. Keduk kelak aphan tame matha pon nangji pusi, neli ahin kaipo president, neli ahin pen choningri pon ke alam lo. নিজে নাম। অসমীয়াটো দি দিব।